Urian itu hata adorang sotapuka pamingguata martangi yang nahoma hita di bagas rohata be. Amin. Tabirgema puji-pujian sian paduan suara remaja.
di bata ama, dot guar ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dot guar ni pun di perbadia, na tumupa langit dot tanoon. Amen. Postitutu dorohaku, manang hamatean, manang hanguluan, manang akka suru-suruan ni di bata, manang harajawan, manang hagurgoon, manang akka namasa nuay, manang akka naro sogot dan tarbaheni mangirani hita, sian paholongon ni rohani di bata, marhite-hite Kristus Yesus Tuhan tai. Haleluya. Tuhan di bata jala amanami, saya tugu-tugu jala rajai maruhanami marhite-hite tondimi, asa olo hami manangihon, dohot manjalo hatam, saya pahot ma hatam di bagasan rohanami, asalam imbaru jala lambadia rohanami, saya urupi ma, asalam marhaposan hami tuanakmu Tuhan Yesus Kristus, asa jupang hami hangolkuan salering-lelengna. Amin. Mari dimari. Patik Parjolo Ahudo Jahoba de Batam Nina de Batata dan jadi maraku au bahenomu di Batam dia dolapatan ini ondo ikon hubiar kokata jala humolo jala upos mida di Batam asa mida nasana adong atong ratmangido gogo mahita siang Tuhan di Batam. Ale Tuhan di bata, saya berdoa makani, maulah hamba Tuhan ini. Amin. Mari dimarikan. Bye.
Ale Tuhan di bata pargogo naso hatudusan jala amanami. Ujo hami do guar munda badiai. Ala natat gogot hami marningot usanami. Saya marasini roh hamaho mida hamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni dibata nagabi jolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate. Nama naik subanu dijam doho bangun dihon hami. Asima roham dihami. Saya patok tongma dihami roha hamulia deon tuho. O ton di parbadia. Pangapu di nama sakroha. Pamalu masa luhut naberni binahen ni dusanami. Roma ho mangingani hami. Asa marwas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asini roha. Saya unang tulak hami. Saya tangihon makami. O ale di bata ama anak roton di parbadia. Amin. Baga-baga ni dibata tarimot hasesani usata. Ay midang adong ibar nii. Ay saluhut do pardosa jala hurangan maladokon hasangapon ni dibata. Alay akan agari Victor binahen ni basa-basa marhite sian asi ni rohana. Hinorhon ni panugusyon na mahite-hite Kristus Yesusi. Na tinajong-jong ni dibata. Baheng habangsa parasian marhite-hite haporseaw di mudarna hasangapun ma di debata na di ginjang. Mari di mahita. Bata turpuk epistel di hari Mingguon mana nienet sian buku Markus bidu 10 ayat 46 satro di ayat 52 tajahama marsikat soring. Si Bartimeus nama pitungi. Dungi dibongoti nasidama huta Jeriko. Jadi dinaruar ibana sian Jeriko rapon sisianna dohot halak natorop. Adong mahudul disi dipinggol ni dalani sahalak si panehe-nehe nama pitung. Si Bartimeus anak ni si Timeus. Lando mamit sang ibana asa sip nian. Alai lam digogodo manjauhon. Ale anak ni si Daud, asi maroham diau. Jadi hatop ma ibana hehe laho mandapoton Yesus.
laos tading do anggo ulosna. Dungi didok Yesus matu ibana, laho maho, di pangolu hapor siau midoho, jala mamitor marnida ma matana, laos dihiutom ma Yesus di sidalanan nai. Ido sahatna, martuado akana tumangihon hatani dibata, jala na upepsa, amen. Marin de mahita. Tidakon ma haporsiaw tay songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaon di sandok portubion rak mahita mandok. Ahu porsea di dibata Jehova ido ama pargogo naso hatu dosan na tumopalangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni dibata Jehova na sasadai ima na tidubuhon ni si Maria na gabe-gabean sianton di perbadia andorang so habubuhan. Ido tuhatta na tumaon na bernit di pangumuan ni silatus. Nama tetar pajal doibana di hau pinar silang. Na tuat tu banua toru bintanom. Na mulak mengulu diari patuluhon. Nama naik tu surgo lahudul siamun debata Jehova amanai pargogo naso hatu dosani. Di sima ibana pamemelak so tanoon. Mangu mi halak na manguludo namate. Au porsea ditondi porbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia do ia sisan ni dosa dohot dihatai namandok mula mangulu dosogot daging halak nong mate dohot dihaluan no sarsa sudah amin. Tabegema puji-pujian sian kor ama HKBP Serpong.
Bigema tikting namasa dihuriatan nasa mingguan. Salam. Hamu dengan saha persiaon di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Adorang sojinahahon odolan titing di huriata di hari Minggu sadarion. Atas guarni parhaladu HGBP Yogyakarta. Resort Yogyakarta perjulum ahu pasahat hami hata horas-horas tuhita saluhutna dohotua kadongan odope narap marsaur di parmingguon HGBP Yogyakarta sadarion. Upasahat hami ma tabi di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus horas ma dihita saluhutna. Udut tusi tabi gema odolani titing ni huriata sadarion tersurat di Hata Indonesia jalaboi tajaha di papan pengumuman ni huriata manang marhite soft copy titing di WA grup wilayah maupun di kategorial. Yang pertama, nama, arti dan topik Minggu 27 Oktober 2024. Nama Minggu ke-22 Dung Trinitatis. Topik Tuhan sanggup melakukan segala sesuatu. Bahasa Batak Guru Dokni Debatado Saluhutna. Yang kedua, pelayan ibadah Minggu 22 Dung Trinitatis 27 Oktober 2024. Khotbah disampaikan Bapak Pendeta Rahmat Simanukkalit, liturgis Bapak Situa Jeremias J. Hutagaul, warta Bapak Situa Lumban Raja Hamisad Diri. Selanjutnya yang ketiga, pertanyaan wilayah minggu ini. Yang pertama, hari Selasa 29 Oktober 2024 masuk pukul 18 WIB di rumah keluarga Osinabutar Ibu M. Boru Sitio. Alamat Perumahan Samara Paris, Timbul Harjo, Seon Bantul, masuk wilayah selatan. Yang kedua, hari Selasa 29 Oktober 2024 masuk pukul 18.30 di rumah keluarga Nyonya KN Simanjuntak Boru Panggabean. Alamat Jalan Adiaksa 4 nomor 80 Banteng Baru atau Jalan Kaliurang KM 8. Masuk dalam wilayah utara. Yang keempat, Perjamuan Kudus Hari Reformasi. Pada hari ini Minggu 27 Oktober 2024 di semua ibadah gereja kita akan melaksanakan perjamuan kudus dalam rangka Hari Reformasi. Yang kelima, kunjungan gerejawi atau tamu huria. Pada hari ini Minggu 27 Oktober 2024 kita menerima kunjungan rohani dari Pengumuman Ama HGBP Serpong Resort Serpong Tangerang Selatan, di mana pada hari Sabtu 26 Oktober 2024 telah menyelenggarakan evangelisasi di pos pelayanan HGBP Wonosari. Tuhan memberkati. Yang keenam, pada hari Selasa 29 Oktober 2024 pukul 16 akan dilaksanakan PAI Nahana bertempat di ruang konsistori. Diundang semua anggota Inahana untuk menghadiri acara tersebut. Yang ketujuh,
undangan rapat panitia hari-hari besar gerejawi. Pada hari Rabu 30 Oktober 2024 pukul 19 WIB bertempat di Supo Godang. Akan dilaksanakan rapat panitia hari-hari besar gerejawi dengan topik final rundown acara Pesta Gotilon, progres persiapan sarana dan prasarana dan lainnya Warnasari. Diundang seluruh panitia hari-hari besar gerejawi, panitia koordinator situa wilayah, dan Dewan Koinonia dan BPH seksi-seksi. Yang kedelapan, Pesta Gotilon Huria, Minggu 3 November 2024, dengan mengucap syukur atas berkat Tuhan yang kita terima. Marilah kita memberikan partisipasi penuh dengan sukacita berupa silua dan sati-sati melalui wilayah dan seksi untuk memeriahkan Pesta Gotilon dengan segala rangkaian acara yang akan diselenggarakan pada hari Minggu 3 November 2024 pada ibadah Minggu pukul 9 WIB. Ibadah Minggu pukul 15.30 WIB akan disatukan atau digabung menjadi 17.30. Yang kesembilan, ibadah dalam bahasa Inggris. Pada hari Minggu 3 November 2024 dalam ibadah pukul 17.30, gereja kita melaksanakan ibadah dalam bahasa Inggris. Diundang kaum muda dan remaja serta warga jemaat untuk menghadiri dan mengikutinya. Tuhan memberkati. Penyusunan LPJ kegiatan dan anggaran seksi tahun 2024 serta usulan kegiatan anggaran seksi tahun 2025 selengkapnya bisa dibaca di papan pengumuman. Yang ke-11, pergantian antar waktu Bendahara Huria. Sehubungan dengan pengunduran diri Situa HSL Simamora sebagai Bendahara Huria pada tanggal 1 Oktober 2024, maka melalui sermon atau rapat perhalado Jumat 25 Oktober 2024, jabatan Bendahara Huria sementara diserahkan kepada Majelis Parartaon menunggu pemilihan bendahara definitif. Gereja mengucapkan terima kasih atas pelayanan Situa HSL Simamora. Tuhan memberkati. Pemutahiran data jemaat pelayan tahunan dan bulanan jemaat tahun 2024, Toto Ripe dan donasi pembangunan selengkapnya bisa dibaca di papan pengumuman. Yang ke-15, panitia pembangunan bersaldo per 27 Oktober 2024 sebesar Rp311.563.555. Yang ke-16, donasi pengadaan sound system bersaldo per 27 Oktober 2024 sebesar Rp86.500.000. Undangan peserta lomba Pesparawe selengkapnya bisa dibaca di papan pengumuman. Kerjasama Komunitas Batak Sada Pardomuan, penerimaan pelayan guru sekolah minggu, pendamping remaja, tim multimedia, dan operator sound, daftar yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan. Parhalado HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat ulang tahun kepada seluruh jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dari tanggal 27 Oktober sampai dengan 2 November 2024
firman Tuhan untuk yang berulang tahun. Mazmur 148 ayatnya yang ke-13, biarlah semuanya memuji Tuhan, sebab hanya namanya saja yang tinggi luhur. Keagungannya mengatasi bumi dan langit. Warga jemaat yang sakit dan masa pemulihan, mari kita mendoakan kesembuhan bagi warga jemaat HKBP Yogyakarta yang dirawat di rumah sakit maupun yang sedang dirawat atau pemulihan di rumah. Tuhan kiranya memulihkan, menyembuhkan, dan menguatkan. Yang selanjutnya, pokok-pokok doa syafaat, kebersihan dan fasilitas umum bisa kita baca dalam pengumuman selengkapnya. Persembahan bunga altar. Penyumbang bunga altar pada hari ini, 27 Oktober 2024, yaitu dari keluarga Nyonya Situa R.C. Hotang, Ibu Guru Pasaribu. Tuhan memberkati. Kegiatan pelayanan di Sopo Godang bisa dicermati dan dibaca di papan pengumuman. Keuangan tanggal 19 hingga 25 Oktober 2024 selengkapnya bisa dibaca dalam pengumuman Songonima Titing Dihita Sadarion. Salam. Sungguh kau hebat. Tabegema puji-pujian cian kor perempuan.
Parende Mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti akateate dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas mari kita saluhut na manginang padua hali honom maau marjamita di HKBP Yogyakarta di tahun 2010 itu manguluhon penguan paropuan sian HKBP Citra Indah Jonggol jala di bagasan obason muse padua halihon rab dohot penguan nama sian HKBP Serpong alani Kupatadaho madiriku au Padita Rahmat Simanuk Galit inata burusi payung toludak danak nuaing marhobas di HKBP Serpong rabdo hami nuaing sekitar 22 halak sian HKBP Serpong mengibati huriata di HKBP Yogyakarta sahat mata be tuita saluna horas. Tapasolo mapar saurata marhitehatan ni debata nagabe ujahan ni ngoluta ima sian Job bidu 42 ayat sada sahat rodi ayat onom songonon ma didok hatana dungi ninna si Job ma mangalusi jahuba nuaing pe asa huboto tung gurudok mudo luhutna jaladang hasudatan sakap niroham nanggo sada. Isedo ibana napahulum tuktupan so marpani bangun. Tongot tahe nunga huhatahon tutu na so huatusi. Halongangan dua kai salpu sian rohaku jala na so huboto. Uatangihon ma naing ahu makatai adong do naing sukunok kutuho asaho pabotohon tuau nungan yan dibege pinggol hon lingona taringot tuho alayang gonuaing nunga dohot mataku marnidaho dibaheni jora maau jala husol soli dagiku hudul di bagasan orbuk dohot sirabun ido yanggo sahatna huriana ina holongan ni Tuhan Yesus Kristus nanggo sada pe siak kita totu sahali dangadong naolo manaon parukilon manang sitaonon di bagasan nguluna. Bahkan sudedo rahita berusaha molo adong nama dokdohi ngoluta mencoba mengelak manang mangalo saluhu nai unang songgop tuhita. Alai manang dia pe sidohonota sibahenota
sada realitas ninguluni hajol maut tado. Paboa naikon adopat tado ragam ni si taonon manang parukilon di tonga-tongani ngulut tahun. Nama baik kita jot-jot tumatangis. Molotung pe adong di bagasan obason, adong naso marsak, adong naso mangadopi parukilon, alai di partikian nasalpu, totu doya. Manang tu partikian naneng rope, olodo songgop akka parukiloni. Hidup bahen di buku deta nomor 520, didok partangisa do HP, anggo hasianganon. Holso arsak sakit pe, saya manosak do toktong. Ima realitasna. Na olo topu, na olo songgop di bagasan nguluni hajol mauta. Nuaing molo songgop akasi taonon manang parukiloni ahado si bahenota dia do si patupota alaya dorang soita amanginang tauji majolo mamereng ahado parukilon ahado si taonon ia parukilon boydo honota na pasoraton ngoluta. Nama baik kita huma susah. Nama baik kita tuma tangis. Nama baik kita marsak. Boydo yala ekonomi. Boydo ala niaka parsahiton. Ragam nama baik kita marsak. Ima parukilon. Molota paingot-ingot taringot tuakana masa di nguluta jala taparturuson tu parukilon na tinaon ni si Job na pinaadar ni bukuta na bariai olodo say mangarimangi ternyata so dia HP dope na tinaon sian na niadopan ni si Job. Sahalak na pitor na badia na tigor na ikon marukil hola nalani na diujuni si wolis. Naong adong ihian mago. Marmatian akka anakna sudah artana ditadikon persoduk bolon na ibana. Sudah madau songgop sahit narenge. Hape tabereng mamang inang olodo si pata. So dia dope akasi taunota ditibang si Jopon. Jala ahado natapatu pa molosonggo parukiloni. Ragam halak adonggo nagabe madele. Nagabe putus asa. Hola songgok parukilon. Adonggo deba halak nasay holan marungut-ungut. Mengalului kambing hitam. Hola nalani amma tahe gabe marsa kau. Hola nalani ope. Ninna. Nadeba adonggo. Hola nalani putus cinta do Peter manikot. Hola nalani ekonomi do suwe mangan itor madele. Ragam respon ni jolma taringot si taonon manang parukilonon. Nadeba adonggo nalaus gabe mamitori dirina. Bahkan sampai-sampai menyalahkan Tuhan. Ai dia dodang adil ho Tuhan. Burjuro marminggu. Burjuro pertanyaan. Denggado pangalahoku. Doa punguanina. Hape soina madok ngahu taon noain. Yala kadang marminggu lam marmokmok. Lam tabo padayana. Atong dang yau be punguanina.
Inna madele itu pani. Ringgas do marminggu HP anakku narkobaun. Inna. Ragam nama baik kita marsak jalan ragam respota. Si Jope tarsonido diuji ibana do laho memaknai parukiloni si taononi di bagasan nguluna. Jala dipengaruhi aka donganna adong gode awalan ni dosa buat tongi gabe ubanna di taoko songonon. Dan pada akhirnya memang si Jope merasa ada salah dia Tuhan. Buasa tahu songonon. Sudah patik muhula na berjudo marhadaulato nau. Dan adong nahulaosi aka nadenggan hatam alaiko kutau songonon. Dia do keadilanmu ninna ibana. Bahkan disol-soli de mata sampai ikon dibari di ibana sirabun. Oma namasa di bagasan ngulu ni si Job. Alai di laon-laon nyari diuji ibana manibangi saluhna. Marhite panadaun natakas dihadirion ni debata. Jalaido amanginang boido honoku judul ni turupuhon memaknai sebuah penderitaan. Asa diragam niakana tabulus songon naudok nakin dang tarbahik kita so mengadopi ragam niaka parukilon. Haru tigor hita haru daulat hita olodo songgop nangakai. Songon pungwana masian serpong pe melotung songon natabo ido mun amerdalan ya lakon sek tawinna. Dang na song gudang akka parukilon ya lakon go gotong. Ala ni parukilo do eta mamardalani hilikiling majo hita inna asa lubang jo asa salpu jo na pojoti. Bamula anno sah iserpong welcome to the jungle. Mengadopi parukilo. Ninna kan? Alai paling tidak ngamargogo muse ido. Asa dohonot tado buhado memaknai ragam ni persoalani unang-unang murah, unang pamurah-murahu hita madele, maderse bahkan putus asa, bahkan sampai-sampai menyalahkan Tuhan bahwa sesungguhnya rancangan Tuhan tidak pernah salah. Jaladang adong nasoboy tarpatu pada bata. Molo ditau si Jope parukilon sasi tonga pamotoan ni debatado. Na dipaluas debatadoi gabe sada batu ujian di ibana. Mana kasih parsitutuonna mangihutot debata. Jala taida ma. Dung laos jaladung mampu ibana mengadopi saluhu na parukiloni. Gabe tu masada panidangyon na luar biasa. Di bagasan nguluna marhato poton. Dohot panol solio di bagasan rohana. Naung salah do hapeau salelengon. Mamitori diriku. Bahkan menyalahkan debata. Naung salah do hau salelengon kape. Dina husol soli dagiku dohot pangalahokku ala ni ragam ni parukiloni. Ternyata hagogoon dohot huaso ni demata natuk mengatasi saluhna. Nuaing pe asa huboto guru dok mudo hape luhna. Arsak las niroha guru dok ni demataro. Saluhu nang ngulu ni jolma guru dok ni dematado. Mabahen tunaunepe do tunarwa boy do guru dok ni demata. Holan dakea adong sakap ni demata patongot to tunaroa. Jolmaido namanutun lomona. Rancangan Tuhan tidak pernah rancangan kecelakaan, selalu do rancangan damai sejahtera. Nah, amanginang
Sian pardalanan ngoluni si job di son. Patar idauta dang namaol HP di debata. Patu pahon lobi sian kemampuan ni jolmai. Molo dimulana soina mahebat ni si job di hamoraun ni ibana, di hadu maun ni ibana, jala tardokma hobartu sita ni halak batahi, hamoraun hagabeon hasangapon ngasih kop di ibana. Alaya-alani pak nadi ujuni si polisi satok kido selesai sudah. Asalaus gebe singok-singok doi amanginang dihita molo tung peadong deba pasu-pasu ne debata na di parleho tu hita unang pitor gijang rohata. Unang pitor gijang rohata. Satokin boydo sudah bainon ni debatai. Ate. Sangulus doi. Molo tung pegorang akka sertifikat dohot akka aseta boydo magui. Holan di bay songgop sada sahih tu hita bahepeng tei hola ke bisa maruba taban. Ima murado mabalik ko ni. Jedang boy pitor pis matani mangida halak na naswarong unang pitor gijang-gijang roha molo di dok debata guru dia udo dang guru diho ba selesai kita. Nah sabaliknya taida masih situasi ni si job nama naun nadok dohi danga dong be di ibana ngari pur be ibana dongan na pengamadao sahih na renge alai holat di hati dakon ibana di paratopot ibana holan asiro hani debata di pasuang na di ibanai bahkan marlopi gada sian naung adokyan dang maul di debata. Dan hal yang sama juga bisa terjadi dalam kehidupan kita manginang. Molotung pe sipata terseok-seok nguluta. Sipata songon namaol. Gok akan membebani nguluta. Unang pitor madili. Unang pitor putus asa. Molo asi rohani Tuhani. Dang maol debata makidat asa top. Asa tu puncak ngajol mai. Asa di bagasan las nirohan nguluni jolmai. Dang maul di debata mengukap dalan asam tio mual si inumonna. Dang maul di debata mabuka dalan hanguluan. Boydo marhite akadongan, boydo marhite akapinoparta, boydo marhite ragam akan asing mangusehon pasu-pasu naudi. Pabua di ibana hagogon dohot huaso. Guru dok nado saluh na nguluta. Om mana naing tapeyop. Sian dinamika namasa di nguluta. Arsak las niroha. Bahkan sian turpuk epistel tai penakin. Marhite sahalak nama pitung si Bartimeus. Naswadong bedalan na malum ibana. Langsung dia pistar rijol manin narohata. Alai. Hola di debata mulak maho hapor seamido pamalu poko pitor malung do ibana. Oma barita las niroha. Pabo ibana do debata nasangap nabadia parhuaso nasumalin naswarong tudosanna. Mulak nuaing bohado hita makapor sia ibana. Bohado hita maparhato poton pardalanan ningoluta diragam ni dinamika arsak dahot las nirohai. Molo ma songgop akar saksi pikiron unang madili. Unang masa di martangiang mangido hagogoon ni Tuhani. Bahkan molo tung pe saihi raso maralus tangyangmu di hilala roham. Unang dok nagagal Tuhani manang na naswadil. Barangkali Tuhan sedang merenda sebuah karya yang lebih luar biasa dalam hidupmu. Orang pitor dok, dia do Tuhan, upani habur juoku hadaulah tuho. Tapabulus maha porsiota maka porsia ibana. Natigor nasitong do ibana. Dang sudak kia salah ibana patongoto sakapma jala guru dok nado nguluta. Alani amanginang
ditogihon turpuhodo hita sadarion mulak sumuang maka porsia ibana secara polin unang ganggu binahin diragam ni akanamasa unang gabe paingot-ingot pitori dirim unang paingot-ingot unang pangasahon hati gorammu haburjuamu di adopan di debata molotung pegodang nani ulaho pelayananmu subangamu persembahanmu do pakuria unang pangasahon ni di adopan di debata Aisian ibana doi silehon-lehon ibana doi balik sa gabe lamar hato ruhom mahita mapar hato poton rancangan manang sakap ni debatana luar biasa dak dung adong narwa sakap ma naulima ima tapar hato pot amanginang totong do dengan panupat ni debata amen martangiang mahita Mauliate marohanami didenggan bahasa dohotasi ni roham. Nama masu ngulunami di bagasan sadarion tarlumobi di parsauran naulina denggan di tonga-tongani huriam HKBP Yogyakarta. Tuhan ima tutu nungasun hutangi hok kami hatam nabadia. Marhite pergumulan ni si Job. Namatsay gajang naikon mangadopi si taonon namatsay dokdohi molo sian hajol maul nami so tartaw kami beniani bahkan di realitas ningulu nami hola notik dope ngolo Peter madele hami manyalahoko tapi si Job tung matsay gajang prosesi Tuhan jala di ujungnya di parhato pot rohana jala di sol-soli ibana do pikiran nana salah taringok tuho ai di rajumi ibana dang adil ho nama bain akan ada ula rohana sitong gabe marukil HP guru dok mudo saluhut nguluni jolma Hodo na patongot to nakana ulina dinggan di saluna. Hodo na mangalihon gugu. Alani ali Tuhan diragam ni pardalanan ni ngulunami pe. Mana ngaha na masa unang luas hami madili. Maderse hola nalani akka paru kilo si taonon namasa di ngulunami. Alai naing ma paluason nami. Hona mangula di bagasan ngulu nami ale Tuhan. Namargogoy ho kami molo mangadopi si taonon naduduk. Namanuturi roha dohot pikiran nami. Asa toktong marsitiopan jala mangasahoko di bagasan ngulu nami. Tuhan mauliate ma di partikian boyrap hami marsaur. Korama HKBP Serpong. Dot huriam HKBP Yogyakarta di bagasan obason. Mau liate madiho Tuhan. Parsauran naulina dinggan di bagasan guarmu. Na saling menguatkan. Saling masih tangyanga ma parsauran nami di bagasan hatamon. Asiroham. Toktong pasu-pasu huriam HKBP Yogyakarta. Naniuluhon niya kanaposom padita. Doho takapar halado. Songoni nangakaruas nape. Toktong dongananmu, jala tuturanmu. Anggiat lamangerbang, akasaka pakobasion nauli. Hobar tu parsuromo di bagasan ngulu nami ganuk marsada-sada. Di sudena program huriamope, hopasahat kami matu tanganmu. Urupi kanaposom dohot ruasmu. Tuhan di bagasan nobason, hubuak kami di bagasan tangyang nami. Akaruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Di bagasan arsak ni roha. Homa Tuhan na mangalehon napul-napul. Mangalehon gogo dohot pakirimon. Anggiat di sude proses parubation nasida. Marparbue tu hamalumon. Jala molotungpe adong deba na liling malum. Unang luas madele. Alay toktong mangalopit tangan na makiri makasi ni roham. Laos songoni mali Tuhan nami. Doho do hupar serang butok kami di tangyang nami di bagasan obason. Diaka yanakon ni huriam.
Dina marsaka mangyahi parkarijuan marhite aka testing calon pegawai negeri sipil. Asa dia pe proses na dia dopan na sida ujiani pargogoi na sida anggiat boy tulus akka nasinakapan doho na pinarsita nirwana sida. Luas mana sida mangasahon guarmu jalai kon marhaujungan di hamonangam mapangiduan nami ale Tuhan. Asiroham Tuhan lehon gugu doho semangat di nasida. Patongo nakana uli nadengkan di bagasan ngulu nasida. Mauliate madiho ali Tuhan nami. Pasu-pasu mahami. Sesa dosa pangalasion nami. Marhite Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Aisian ibana do saluhut naro marhite-hite ibana jala marhapatian tu ibana do sasudinai di ibana ma hasangapon saleleng nilelengna rom 10 sadaya 36 tapapunguma peliata lausuhuk ma maredehita. Tuhan
na hinaholongan ni Tuhan Yesus nuaing ta paradema roha dohot pikirata lahomad dohoti ulaon nabadia. Mari dimahita sian buku de nomor 152 ayat 1. Dameni di batana sumurung sian saluho naroha ima mangaramoti ate muna dohot rohamuna marhiti hite Kristus Yesus. Amen martanyang mahita. Ali Tuhan di bata para sirohana sumurung amanami na di banwa gijang. Asiroham topot mahami na pungudison. Adorang hupanga kami non parpadanan nabadiay. Lehon matod di porbadia tugan upami. Asa ditubuhon hapor siyaon na mangulo di ami. Asa pos situturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop pami. Para gugoy mahami maswadaho diri nami. Asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jalasa ditubuhon hapor siyaon na mangului. Sa itaiti rohanami. Asa lamalungo kami tuban wagijang. Asa say masihol hami. Pai memahon haroroni Tuhan Yesus. Amin. Hita ka naung pinarhamaul ni debata. Ita sakap nuaing mangaton parpadanan nabadiyay. Di bahini tatibang majumulo manang natau hita marulaon nabadiya. Asa unang hona uhum manang ise sian hitaon. Ay holan nauduk roha jala namanol soli rohana ala ni pabahinana nasoture jala naman opoti dosana jala na porsea di hasisaan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus ido na tau mangaton parpadanan nabadiyay alayak kanadohot marulaon nabadiya unang be dioloy sibolis unang be didakdati mardosa tung padaw hamuma rohamuna siani tung gotapok kamuma hosom dohot lateni roha alay paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus na umate jala na mulak mangulu humokop pamu asa tau hamu mangaton parpadanan nabadiyay di bahini tatakasi majolo rohat tabi jala alusi hamuma suku-sukunon jong-jong mahamu. Di par hatutu rohamdo halak pardosa hosian hatutubum dohot alani pangalausim di patik ni debata molo di par hatutu roham dogma olo namarsak doroham alani dosami jala di pangidoroham naing malua ho nuaing sian dosam molo songoni roham dogma olo. Di parhatuto rohamdo, naung ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon, panguluhon pardosa, ibana naung mate dohot mulak mangulu humokopo, mamorsan jalamane sa dosam, molo songoni di parhatuto roham,
dogma olo. Olo doho manggotapon sian roham. Late ni roha dohot hosom ni roha. Aku ni olo doho mardenggan dohot halak namangarsahiho. Jalana olo doho manesa dosa ni donganmu. Songon na pinangido ni roham. Sesaon ni debata sudi dosam. Molo songon ni roham dogma olo. Atong tapauduk be marohata jalata topoti ma sude dosata. Iutok kamu matang yangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata amanami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak par dosa godang dohami. Ay jot hulau si hami patikmu. Tamado hona uhum muhami. Nuaing dohot sugut. Molo balos sonon mo tuhami. Hobar tu pabahenan nami i. Alai ala ni godang ni asi dohot holong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung ni lehonmu humokop pami. Ala ni i ubahen na hum hami mangido tuho. Asi maroham di hami. Say jalo mahami. Say sesa madosa nami sudina. Jala lehon tod di porbadia tuhami. Asa margogo hami mangalo na sa dosa. Dohot mangulahon na hobar tulomo ni roham. Saliling di tanood do pehami. Amin. Atau kamu akadongan naung manopoti dosa muna jalan na mawas di asi ni rohani debata. Say sahat ma tuhamu nahina porsiaon muna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu. Posma rohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhite-hite guar ni debata ama. Anak dohot tod di porbadia. Amin. Alia manami na di banwagijang. Say pinorbadia magwarmu. Sero maharajanmu. Sesaut malomo ni roham di banwa tongon songon na di banwagijang. Lehon matuhami sadaron hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugion tu pangucunan. Balua mahami sian pangago. Ay horo na pun harajaon. Do tagogon rodi hasangapon saliling nililing na. Amin. Hudul mahamu mari di mahita sian buku de nomor 150 ayat sada. Atong tangihok kamu maatonan ni Tuhan Yesus lahu padirihon perpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa sabu-sabu borngini wujud tarjehi ibana. Didokma mauliate dungi diponggoli mai diparlehon matu akasisianna hutma didok jalo hamuma jalapangan ma. Dagik kudoi nani lehot tuhamatean humokop pam. Baik kamu masongoni bayan parningotanmu nadiau. Jala dusun nasidamangan. Dibuat ma panginumani. Didokma mauliate. Dungi didokma kunasida. Jalo hamuma sude hamu manginum siani. Ia panginumanon padan naik baru maun marite-hite mudarmu. Nani usehon humokop pamu bahen hasesan di dosa. Saya baik kamu masongoni bahen parningotan muna diau.
atong roh mahamu ida jaladai hamuma dengan bahasa ni debata. Tuhan Yesus,
Taparadi medeta nomor onom ayat sada. Las jongjong mahita saluna.
Puji ma Tuhan debata ale todiku jalan asa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todiku jala unang tung halupahon dengan nibasana sudena. Ibana do manesa do sam sudena jala ibana pamalum akka sahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamaguan jala dilehot tuho dengan basa dohot asiniroha. Para siroha jala par dengan basa do Tuhan debata labat terimas jala para siroha godang dang dibahen tuhita hobar tu dosata jala dang dibalosot tuhita na hobar tu hajahatotta songon asini rohani ama-ama tuakka anak konado asini rohani Tuhan debata diakka nama kabiari ibana nung ngatakas dipatuduho debata holong ni rohana itu hita dinamate Kristus sumokopita uju pardosa do pehita atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna dungga be parpitor hita hinorhon ni mudarnai dibaheni sai pujion ni pamangaku dohot rohaku jalanasa pabahenaku do Tuhan demata olak nion rodi saleleng ni lelengna amen ale demata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhu silehol-lehon nadingkan dohot na saudi basa na mau diutus. Hupasahat kami masian na nilehon mitu kami pilihan nami tuho. Saya jalo may gire uap na khusus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasia kami pilihanon. Pati bulhon harajon mo ditong-atongan ni Uriam do di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami. Godang ni silehon-lehon mitu kami. Asalam gir-gir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman namin na di Banua Gijang say pinorbadia maguarmo, sero maharajonmo, sesaut malomo ni roham di Banua tongon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sa daron hanguluan siap hari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuami, unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ayo. Mulak mahamu di bagasa dame jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasaur honma damena tutodim. Siap kami nama kubasi par mingguta sadarion. Selamat hari Minggu, horas marita saluna. Ido.